¿Por qué tu gato entierra sus desechos? No, no es que sea un agente secreto ocultando evidencias. Este hábito viene de sus antepasados salvajes, que enterraban sus desechos para no dejar pistas a los depredadores. Es como si tu gato dijera, aquí no ha pasado nadie. Pero, curiosamente, mientras tapan sus heces, como si fuera un tesoro, su orina hace todo lo contrario, dejar mensajes para marcar territorio o buscar pareja. Porque claro, la naturaleza decidió que ser contradictorio es parte del encanto felino. Así que la próxima vez que veas a tu gato enterrando algo, recuerda, lo hace porque sus ancestros no querían ser el almuerzo de nadie.